Hiro, Moriro te maha no tiunu e mhanar hei no te iora te natura. E i te matahiti me mo tāua, te wei nei te parau o te tuatapaia no te tanura ai te raau, e me te mea i te o e hapera, te parau atu no te mau peu e wharu e hanohia nei. E hea ia te tumu parau no te matahiti? E, no te matahiti o mana iora te natura e haamo i tana tumu parau i nehe tu i te whare maa. Whare maahoi. E hea ia te parau te whare maahoi? Te whare maahoi no te mhana, e re te e, te e opu ara atu i te mana iora te natura e tua tapapa e aturu te whare maahoi te mātāmua. Te whare maahoi rā i te mhana o iho ia, te tōia no te whare maahoi e whene rutu i te au no te maahoi e nenhe whatupu e hamani i te mō whare maahoi e whene i te mhana. Ia, ia whāu i te rira, i turu no te ora i te mhana. Te mau whare maohi e whene i te mhana, o te mau whare maohi ia no te whia, e parau e no te mau torerea maohi e whene, o te mana o e te ara atu o te whare maohi roto i te ora i te mhana, no atu turu o te tauira o te tau. Me te mea re hi ua i te mhana, e ai te atua o te tata, e tītaur hei nei te hamani ahau i tēnei hoho o whare taito ni au, papai, owhe, e, ia mana o e ha te tumu. E, te tumu matamua trai ia parau tā e parau e whare taito, a? Ua huru e, ia parau ia te parau no te whare maahoi, wariro te rira i parau taito.